Dobré ráno. Dobrý den, Kubíku. Dobré ráno. Kubíčku, ano. No, dobré ráno. Ahoj. No, ahoj. Ahoj, jsme se neviděli. No, nazdar. Ahoj. No, ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Dobré ráno. No, ahoj. Nazdar. Nespadni z toho. Ahoj. No, ahoj. Dobré ráno. Už je povídačce? No, ahoj. No, ahoj. No, nazdar. No, ahoj. Ahoj. Dobrý den, Kubíku. No, ahoj. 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 No, ahoj, jo. Ahoj, nazdar. Nazdar.